Masotla sami khai Sunday gchi da tangwi care grouping na masotla sami ching da kli jite le gak chung ning shi shimang ning la faith trust na la masotlam thalai sami khai shimang chung ning shi le ye deacon bing na than la ga dam adam lim rek la kai na masot ga sai shi church ne the ye wa chling so the musician bing la chung ga khle ari angom boi long sha ba da cha kha talented ka sa awalin cha awa da lo hong ngai na re church choir li la chung ga ning shi itum ni Sunday ga chi da atum da lum la ga nang ro khwi mi shon ga ji wang Sunday church service na thong mi shur ga chung ga zang e mo pung phang sak tak le ga lum sak tak le ga ji acknowledge sang ai ga ning shi mi ngai le ye iwi bible pa me ve li la chung ga ning she shap shi tu na la tang khu tu na la thursday pa mi khai ji wang ina kia shingation ge jayu yaw khom ya hom shin me kala ani ling room lago atsak room da kla ni mi team iwi former pastor kala jimi shoili rag zi pai da kle ashang wo hopefully iwi khya shi chunga midle ye kala hiktha kamatha tam samphangang saga rejli masot mi ngai I also take this privilege to welcome all our beloved non-thankful friends. Thank you for joining with us today as we celebrate Senior Citizen Sunday. On this very special day, the topic given to me is respect for elders, a reflection of our reverence for God. The scripture for the message is taken from the book of 1 Peter chapter 5, verse 5, where the Lord reminds us that respecting elders is not an old fashion, it's God ordained. Whether it is offering a seat or listening without interrupting, or simply showing patience, every act of respect is a witness of our faith. Let us be restoring this culture of honor, not just in our homes, but in our communities and in our churches. May the God give us the grace to walk in humility and live with reverence, one that pleases the Lord. And as we come together in worship, may our hearts be open to receive what God has prepared for us. Senior Citizens Day hi US we 40th President Ronald Reagan go President Bajina Pagashok ne National Senior Citizenship Day da Citizens Day da hi US country legal country khang te apam ni lamuyon ne country kai khan zimi shok chang te de la khamyon la leba bam me UN United Nations we na yang kha atum na International Day for of senior person or elder persons da October li muyon ne zimi sho kachang atam te sai jala atumi intention atumi meaning wang right cha sare khernawli ning gashi khernawli khya gashi kachite zimi sho holistic sababa me hangai da government we lo t-shirt the senior citizen he zingum hangter we atung bing the senior citizens da hone itumi ot kasa itumi professional life in a young higher ka hanglo jaka retirement atam ne relax sal gang sam ga khui atam ning pada ga bam atam no wi sa khangai no wi khangai zat khangai le relax sala ga ne gzat atam ji atam ne achi ili mi high topic hi respect for elders, a reflection of our reverence for God. Kernau bingli khyagashi vreli khyagashi wi ngayoyan ne gijine okbe mirin hi mikchung khana ningjang ngai kahawe ka mikchung khana masam phangarm ne sinalu palan oktiwi lanai namlo khui ka pai okbe mirin achi senior citizens mi mingpho sam bangkhai kala khernau bing wi mission ni zangkhai khernau na thumsai koring phangi ye khiwang khala jila mikchung khana khawl ga masam phanghar mirin na thumna ring de le natum khalei wang itum ring phana ye natum khalei hi itum wang sokhmi lakni the shan khye igigai we likely Japanese we miping na katha da okpe me okla khisa da ring pham ring okpe me khla da sangmei da ring okla the research kasali khernau ping we testimony ngate da chunga ga bietli chiwing a chaijli atumna common sala ga na chungmei tu I da khangji khikla jaga ning ring pada mathanda okatwi kapam hi kala community li mingle gasa sense of belongingness da khernau bing atum kazip laga atum kharjan sang room laga activity sang room laga manu khang room kji ring atum li china okpeng sagi thange
itumi khernau bingli la ning mathandar in phadok thing sakai kala in like chi pa khya tam chi tran as khar thot wang la itumi alungli la itumi society li la program ga ka zip ga yi chungmei da lemi pai ni si jong gi in am chu khye itumi ot kasali ot kasaka ka sawra jaka or decision kamatai ya khira jaya ka or chan kasak na zegar jaya ka itum remake up the kernawli paumi kernawli ngasane kernawi say ha boy kernawi advice kernawi suggestion boy kazip katio kahak makhaila kernawi azak thaya ka mapung pha khami thai lum khami thai kernaw bing azak thaya ka mi nang shanra lagala khyashi me babame sai gori na hangdak le ye kernaw bing na to me hyak ka importance ako na to me hyak ka mansake hyak ka value le ji hanga jithine itum khni thot bing wa khar thotli yangala ke shit sangla ke kala itum na sunday school la sajing ja khale itum ma reshi khairo ne da jang kernaw bing na makhar da dai ka itum la makharawe avu ava nang ter da za ka itum la ter da za de itum kik khamathem ne ji Jena item li kamashung dui kamatui tam jitemilo mashung da ring jite mirinji ring jitemilo ji kanui dot itum kutong kawi kakaune itum na Ruth we now dune na kara David we karajan minita ka machugong se Ruth hi David we great grandmother ne itum na David kajitran itum meaning li ki remake up the razang do chaya ka oh Goliath oh gujli awi shayong na ina kap ka da ba mir ba David the paningong oh Jesse we now mir ji shadwing jaili paisho David baji the now paisho ne de tum na machugong yaw ko homba yaw hom li yaw homba David kala sam sai ko chung ka pie ba de tum na David li paningong David we kamata ko chung ka khalewing jai jili tum na akaya ka achi topic hiling sun khilaga itum na mateka ka yang room se uklung we khya ka shi ka changkhat ka ji khili go do vreshi we khya ka shi hi khili khang dog ji tum na yang room se Saul awungali Israel na ting tharaling gali yu ka shap awunga da masot miye David liva ting tharali yu ka shaba awunga ka pangkhere da masot miye David na Saul awungali khyon kik kamasai sai jilala Saul awunga na David li yu shi hao da yang shi hao da satat ka vai ngom shang ngom da ye phashang phada ye thalala na masa thadar mane la ka shong David li jaka David na Saul li satat ka vai tanja opportunity ka chung ga samphange tha sai jilala David na masa that mane Saul awungali David na ki hang do David na thada hange Rivrana taunyo mi khai miya khali kathana khajili awunga khajili iwi rai khai makhanga mre iwi pang makhanga mre da ana tanja ku chunga li satat ka vai samphang sai jilala ana jida da maing re thiawe ana jida da makan laga zada we David katha hi katha ublungjang laga ana phio mi shabda hui mi shabe jima angmaning la Israel wi awunga ngasara da nganu ila kaina maran mi ai salala David avavui kahangana chinge langsot ning mazang mane ngahui ria ye ameveng rana ali thi ka vaisa la a le shila ke na shepa sa mi jinge thang thang li avavuna li ot ngrut mi khai ngalang mi khai chi fulfill sai a sai David we na itum na khidam khui bai le le do David hi langsot ning mazang mane ngahui ria ye David avavawi kahangana ye David kernawli khyashi ye David va brivrawi akonji ngana ye Itumi mirinli itum na chaga pai miya khali itum na khamishidiyang sona khali katom gi da or khyashi gi da musak mane khakchik tha miya khana nali ili kongri khwai gsa nali ili mai shi gwai gsa mi jli na revenge khwi gwai atam apong sam ga pangjitan itum katha da riek sa do itum David katha tha da gsa mi mazangli do ajirak zipkaing sona chunga itum hili David katha wi uklung mi kya khana zangdali do Saul gathawi ningrin mi kya khana jang sardo kala David we ayivu Ruth katha anivuli lekishia ariha kala ariha ping kya ka jang sardo nanna khyashi da khangji ot sakai na ka changkhat ka jithe atui mangmaning la sakmai tui ga ji challenging samai tui ja damni khya ga shi uplung we khya ga shi Russia ko khya ga shi ji thelo ji ja itum hi atum ga tumi character mangai nang hyoyang la ka ji ling ning tle do ji han sak ngai
itumna Khurjan interesting salak khaya ka ngang room si the shoe shiner the Khurjan aming hi the hoye Antonio Melina go Brazil ngaleli okti ka sa teenage boy ka pop miar na ka le sai dange ahi nganui la kaina streetly shongkarli phayop ka shut mi zat laga ngalang ka phayam national ka ni dange thangzi mi sho ka ji awa ka jam kot noina wa zakji Makautot na ina apay na ung shong laga piop ka shut ni kaya bam jili rara sai dange national ku chung ka kalewing ga jai jili atum national ping ka chung na awo bai ignore sa we awa zaki yang laga jam go dai na thiaw da pay nga shong ga zadaw da ali yang laga ai the ignore sa we Antonio ko ho national bajinova ningai mata sekina sir dali address laga rapum lo the stool na lo khimi dhange pamjang sak laga awo bawi phayopji Antonio na ningsang la kaina ko shut ka sak mi laga hing pitina samya we dhange awo bahi na Antonio wi ot sak ji awi khyak shi ji yang laga ningyang ong la ka wi ji jena lupa thara kata phayop ka shut khami ja na lupa mak the bul hand mi dhangde ka Antonio na hangije sir ina nali henda mukhi paimne hangije imukhi mre hangije kiwaina kleje ka never ishawo iwi grandfather ka thane hangije jaina ina nali hen mai da mukhi paimne iwi khiran mangji khire da ana henji mukhi twe dange awo bahina Antonio wi ot sakji yang ga niang khung mang maning la awo bahi kichi tha mi sa sa khala je ka retired bank director a kang sa sa yi je industry ko chung khali contact khale mia khang sa sa yi je an Antonio li phaning ong laga ho khui laga ali mentor sa laga ali internship jehova laga Antonio ji long story short a scholarship la sam bhanga we dhange scholarship sam ka phang mang maning la a Brazil li khale city Sao Paulo go ho city li successful sam tu iga je businessman a kang sa tu ya we dhange Khurjani nei tum ni kyang le do uklungwe khya ga shi hiwa mizak mayang mane mi mai mayang mane uklungwe khya ga shi hiwa title position ni mayang mane amman mazang mane khya ga shi hi ka shiman lamang samne ka so khamya mirin ring pai ka chi hi isumli hangjite ye khurnawa khana ningyang ung da so mi khai kala khurnaw bing na ningyang ung da itumli so khami dui kham dui hi aman sak lake so khami sam ka phang mirin ga te ba pam me so kami khurnawi avawi so kami hi kya ka sakla kya ka aman lekhla gaji itumna Jacob ni so mirin li itumna Teisha bani mirin na Jacob bi so kami je awi maning salala so kami je ning jang na hoda an bo khila ko yak kaman sakai khurnaw na avawa na so mi khai ji avu avana mushung da ring hai sa da naungrali so kami sam ga phang maning ka awo ayina khamushung otsai sa da saiha sa sangai sa da naungara pingli ani athumwi ar aza pingli nautun pingli sokhmi tak shung ji hi khrijan chung khale ithumwi tangkhul ngalebam ni la alung ni la leila ke ithum na mohola ke ne yang ga shimkur khya shingai la ke na khya shi pai lak khai shimkur shangnaw leila ke athumwi angyung ga phajitan awo ayi we thodeina athum shiwa somira khai ne ji khrijan la lebam me awa wa na mushungai da siyasa sang me da naungara bingli sokhmi ji ta shungwe kchi khran ki chung sampang e awa wi totally awai totally ma sampang sai jilala khamushung otsa khai kala mushunai na ring khai wi so khami jiwa nautun li athumin arrazali ta shung e ji thumna khran kshak chung sampang e khani thot ping itum Ephesians chapter 6 verse 1 to liang khai da navu nawali khyashi lo dang ji itum ni khang la ke khrnaw bing li khyashi lo ji khiwangai na khyas shi sido itum na Bible na hange awa wa hi mi kaina kathaya briva ka khani ni dangai thagai tum khyam shing yimla itum khya shi phungru ko chimang maning la thumni mu khanang sak paim ni chare matang sak paim ni athum na khonchat che athumi khon ga shi ji itum mu phungrer mre kala khya ga shi ji tran khya ga shi ga ji hi itumi ngashan akasa da muyon ga sam yura khane achala khava naw shinaw bingli naw ngara bingli awa na khnaw bing hey naw shinaw bing khnawi mangali achampagi jigo khyashi gi jigo khnawi mangali mangai shi paim ko da sakla ge na hang majin laga ji muyon laga opthi saye ara thot na khang je wi lungli khya ga shi la tyong mai kha sui ta hai re gi li hang ji li khangwi mle sar mai da juke
เครลก็อิชาวิชาวันหังชนกจิพันิงงเอครนาวปิงรักมัวรักคุยมิโลป้อมคงจีจิกากิจิโกจ้ายาวเลยครนาวลี first มิกิจิโกครนาวลีมิงไงนะมัวไปมโคเมย์อาจอนอวัวอันนี้อันที่อังเกิลเดอโคกิจิโกฮันเชงสิงเลยฮิวครนาวฮันเลยฮิวอาวุยฮันเยอร์เนี่ยกจิครนาวกจิมิงพอสมกับปังครนาวจิลิสักลักเนี่ยยักษ์ขยาชิดอิทุมอกทุยใส่ไม่ทดนเรกสังวิลงนี้อิทุมขมท้าจิลตัมพุยเสกอิทุมมีขมท้างฉันฮิกท้ายว่าพาริมีเสกจังคัดอามันก็สักฉันจีฮิกท้าลิงกังลักอิทุมมังอาชงพุงวาเสมชมันสักไอเสอิทุมนะฉันฮีมย้อนนิลักเสกละมย้อนเสกจีหังไงอาชี senior citizens คำย้อนนี้ในอิทุมอามิงมังไงนะคำย้อนมันนิงละอุกลุงไงนะก็จังคัด revive สักกุยจิกท้าฮิกท้าขยากชวีมิรินจีฮันนุงลีละก็อวัวอวาลีครนาวลีอันนี้อวลีขยาชีละก็สักลากไงนะคุยละก็คริงมิรินอิทุมงหอมเสร์เสอิทุมมาใครนะก็ขังกามิงรอกเตออิทุมมาใครนะก็สักลากไงนะคุยมิงรอกเตอขยาชิงรอกเตอก็จังจีอุกลุงวีเวรชีก็จังคัดเวรชีก็สักจีจีริวรานันยังองไปยามิรินจีอิทุมริงเสกจีจีหังไงsermon healing sun laga itumna ka kuphena jujue na shamai so pe wene itumna leki shidwi ki senior citizens we ring phasa de itumna sotla kang nam shudre itum saikor uklungwi reshi kasa kyashi kte david katha ruth katha we mirinji ring kwai sa se ji shila ken hang ngai ne na khui kai saikor li sok ming sar no hun da ka se sa se